Srpski oficir se ne predaje. Dimitrije Begović. Dimitrije Begović i njegov rođeni brat Ivan Begović su se kao srpski oficiri borili u Cerskoj bici 1914. godine. Zbog ranjavanja Ivan je vanredno unapređen u čin kapetana, a ukupno je ranjavan 27 puta. Dimitrije Begović je ranjen u sukobu sa 42. domobranskom pešačkom vražjom divizijom u Mačvi. Nakon ranjavanja je poslat na kućno lečenje. Kako nije mogao da učestvuje u povlačenju preko Albanije, uzeo je da sa preostalim srpskim oficirima u pozadini priprema gerilske takozvane komitske akcije. Begović se pridružio komitama u Topličkom ustanku 1917. godine i postao komandant Jablaničkog komitskog odreda. Po razbijanju većine ustaničke vojske, bugarska komanda je 23. marta uputila tajno pismo Begoviću i tražila mu da preda svoj odred, garantujući mu život kao i živote članova njegove porodice. Posle celovečernjeg razmišljanja, Begović je poslao odgovor. Ubili ste na hiljade članova porodica komita. Ubićete i moju, jer se ja nikada neću predati. Srpski oficir se ne predaje. U znak odmazde, bugarski vojnici su Begovićevoj ženi u 7. mesecu trudnoće rasporili stomak i iz njega izvadili nerođeno muško dete koje su nabili na bajonet, a zatim su nju i njihovo 4 dece ubacili u pojatu i zapalili, tako da su živi spaljeni. Zagrljeni njihova tela su bila toliko ugljenisana da ih meštani kasnije nisu mogli razdvojiti i zato su ih sahranili u zajedničku raku u selu Gajtan. Pošto je jedan bivši komita otkrio bugarskim vlastima da se Begović sa svojim odredom skriva na Radan planini, usledila je potera. Grupa je opkoljena 13. januara 1918. godine i pružala je žestok otpor. Komite su krenule u siloviti juriš sa namerom da probiju obruč, u čemu su pojedini i uspeli, ali je Begović ostao ranjen. U trenutku kada više nije imao municije, doviknuo je da će se predati. To je izazvalo oduševljenje bugarskih oficira koji su imali naređenje da ga dovedu živog, pa su potrčali ka njemu kako bi ga lično zarobili. Begović je izašao iz zaklona sa podignutim rukama, dok je u rukavima šinjela držao 2 odšrafljene bombe. Kada su se bugarski oficiri primakli dovoljno blizu, aktivirao je bombe i poveo ih sa sobom u smrt. Preživeli bugarski vojnici su sa mrtvog Begovića odsekli glavu, nabili je na kolac i prenosili po srpskim selima da bi tako umanjili borbeni ustanički moral. Begovićeve posmrtne ostatke su sahranili meštani na planinskom putu. Dimitrijeva rođena sestra Milica Begović je 1921. godine, shvativši da izdajnik njenog brata neće doći pred sud, odlučila se na osvetu. Odenuta u komitsku uniformu, jer je i sama vojevala, opasala je redenike i uzjahala konja. Zaputila se u selo Donja Toponica. Toga dana je u selu bila svadba na kojoj je kum bio čovek koji je bugarskim vlastima izdao njenog brata. Ubila ga je pred svatovima i odsekla glavu, koju je potom odnela načelniku okruga u Prokuplju. Načelnik joj je rekao da neće biti hapšena niti osuđena, budući da mu je delatnost ovog čoveka za vreme rata bila dobro poznata. Povodom obeležavanja proboja Solunskog fronta i oslobođenja Medveđe, Dimitriju Begoviću je pre nekoliko godina podignuta spomen ploča na vidikovcu Slobode kod Medveđe. Neka mu je večna slava, da se ne zaboravi.